Sarik kaham joto friends rok no. Tai ang onek din wngkha vlog khaijakya, kunu phano upload khaijakya YouTube rogo. Hinkhe tini haino hai ang norok bai malai phikha. Hinkhe ang tini kaisa egg roll bahai khe nogo swnamwi cha, abo ang norokno tini phunuknai, bahai khe swnam, tamo tamo nang abo norokno ang phunuknai. Norokno sab sanai, chawi bo phunuknai, norok ani video no nai tongdi. Hinkhe obo khe maida. Hinkhe omo hinkhe gajor rajak chikon chikon khe. Hinkhe obo khe sosa, obo khe piyaj, obo khe moso. Yang khe toktwi tonijak, yang khe bati o thok najak. Hinkhe ang tabuk o maida no som kisa riwi tei ang o jaga o eko som kisa rikha. Hinkhe pore hinkhe tabuk soda kisa rinai ang. Full spoon ya, kisa half spoon rikha eko. Kisa no rikha abo soda. Hinkhe ang obono tabuk twi kutung riwi sapiknai kaham khe. Tabuk twi kutung rinani swkang o jaga o ang thok kisisa rinai. Omo hai khe nang nai tongdi. Thok kisisa rikha. Erpore ang o jaga o tabuk twi kutung kisa rinai. Omo thaijak no twi muthungwi tonijak, hinkhe ang o jaga o twi kisa rinai. Hinkhe omo hai khaiwi ang tabuk obono sapik sinai. Ang toktwi o som kisa rinai, aswk kwbang ya, eko kisisa no. Hinkhe tei moso kisa rinai, hinkhe tei piyaj rinai. Piyaj riwi omo hai khe mix khlainai ang tabuk bono. Kiting kiting khe dul bai khe ang tabuk obono hul sinai. Hul bai okoi norokno phunuk sinai. Norok chaya bai ani video no nai tongdi joto friends. Kiting kiting khe hul bai kha ang tabuk obo khorok ser sinai. Kisa kutung khainai, norok nai tongdi ano continue. Khe omo hai khe kisa tung rigranai. Bono kisa sak sirik sirik khe baja khlainai, jaga chikonni bagwi aswk naithokliya. Space kom wng thangkha. Erpore obo sak sirik sirik khaibai kha, hwnkhe obono toktwi bai kisa taisa sernai ang norokno phunuknai nai tongdi. Khamkha, hwnkhe ang obono tabuk karinai. Tabuk kariwi okoi o jaga toktwi rinai, nai tongdi norok. Hwnkhe omo khe kari nakha. Hwnkhe erpore tabuk ang o jaga thok, o jaga o thok haino kisa ri rinai. Thok kisa ri rikha. Hwnkhe ang o jaga o tabuk rinai, toktwi rinai, toktwi kisa rinai nai tongdi. Omo guri rikha. Tabuk thaichung ang karimani je. Obono o jaga teisa thuklop rina omo hai khe. Hwnkhe thuklop rikha. Erpore omo khe sinai obono. Hwnkhe omo hai khe sinai. Kisa pore hwnkhe obono ulta khe phirogwi rinai. Omo hai khe mang joto khaiwi nai norok nai. Omo hai khe serbai khe ang tabuk yango hwnkhe gajor tei sosa tei piyaj rajak tei moso kisa tongo, oro moso bo pai thangkha, aswk moso yok chai maya tei moso kisa no rikha. Hwnkhe ang tabuk oro bo khaisinai bisingo dasinai, norok nai tongdi. Cameraman kwrwi, romnai kwrwi, hinkhe ba ang saichung no ma khaio, hinkhe ba tabuk oro damani aswk phunugwi manglak kha, dawi akoi phunuk sinai norokno. Tomato sauce risinai oro, omo hai khe rinai kha, omo ribai kha hwnkha hwnkhe piyaj kisa rinai, hwnkhe omo hai khe piyaj rikha omo hai khe, erpore hwnkha hwnkhe sosa rikha. Erpore khe gajor rikha, omo hai khe. Hwnkhe o ani egg roll Joto ready wngjak, tabuk chana simi se baki. Koita tong, oro tong aswk lekhajak liya. Sat atta swk tongmano. Ang tabuk norokno chawi phunuknai. Aswk naithok khe khai manliya, tongphano just choli drop. Tabuk khe first time khai ang bo. Amtwi khe bazar rogo thangwi paisa manslai hinwi nogo cha siwano hinwi. Ang norokno tabuk chawi phunuknai, norok ano jora riwi nai tongdi chayatwi. Eko ani egg roll ang swnam paikha tabukno. Pura lengsuka saina man, saichung hwnkhe ba ani dol bo room o kwrwi. Hwnkhe camera rok bo aswk kaham khe video khlai manliya, cameraman kwrwini bagwi. Hwnkhe saichung saichung khai mankhe yak yasa berao waisa khaio, waisa berao waisa khaio. Omo hai khe aswk video rok kaham wngliya tinini. Tophan kosto mosto khai paikha. Eko naidi. Hwnkhe tabuk eko paijak, tabuk chana simi se baki tong sio. Ang norok tabuk chawi phunukgano. Aswk naithok ya do, sorry friends rok. First time hwnkhe ang bo tini khlai naimani, jate aswk bazar rogo thangwi chana nangya, jate nijeno khlai chai nai bahai ang bwswk tasty wngwi khai manta. Nai tongdi norok, ang tabuk chanai. Tabuk chanai ang eko. Tei kisa sauce ri chanai. Onek din pore tini video taisa khaikha, ang vlog khaikha. Tamni hwnkha hwnkhe aswk time rok maya bwla. Hwnkhe yang yang thangwi video khlaina rok bo jora maya. Tini kisa haino kisa misa room o tongphuru khaisuano omtwi rok phano hinwi khlaijakha. Eko sauce rikha, ang tabuk chasinai. Tei bwswk. Thokam tong. Perfect thoka. Amo moso si kwbang, moso kisa kwbang ni je yok tongha moso chawi. Norok bo haino nogo tongkha hwnkhe swnamwi chadi, thogo, belai no thogo se. Nijeni yakni ni yakni teibo thogo se. Paichamani slai. Moso wari rijak kha yok sukha. Norokno ang tini aswkno phunugwi mansio. Tei next video ang norokno teibo kaham kaham phunuknai. Tini bagwi aswkno. Bye bye. Next time taisa malainai.